Komisáriu Faustino da Costa hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira tersa semana ne'e hafoin inaugura Casa de Guarda PNTL iha Kuartél Jerál Caicoli Dili, relasiona ho kazu elementu PNTL ida husi munisípiu Baucau ne'ebé deskonfia uza arma ameasa no atu tiru Komandante PNTL munisípiu Baucau, Superintendente Xefe Armando Monteiro. Faustino da Costa husu ba membru PNTL sira atu hakru'uk ba hierarkia no regulamentu sira iha instituisaun no orientasaun husi nia komandante munisípiu sira, se bainhira la kumpre regras no regulamentu mak komandu sei loke prosesu investigasaun. Ko'alia kona-ba kadeia de komandu, ha'u sempre dehan ne'e, PNTL ne'e instituisaun Estadu ne'ebé ho ninia formasaun, estrutura, nia hierarkia ne'e idéntiku militár. Agora ne'e buat ketak ida. Mas saida mak atu dehan ne'e, situasaun balu ne'ebé ke ekipa konjuntu ne'e presiza buka, depois informa ba komandu. Kazu ne'ebé envolve membru PNTL ida husi munisípiu Baucau hasoru Komandante PNTL munisípiu Baucau ne'e akontese iha fulan ne'e. Napoleão Xavier, Dilma Suzeti, GMN.